2013-2017 ҫулсенче Раҫҫейре ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа пурнӑҫланать. Вӑл 5 тапхӑртан тӑрать. Регионсем ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртни ҫинчен Михаил Бабич ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Николайпа Людмила Григорьевсен савӑнӑҫӗ пысӑк. Ҫак кунсенче вӗсем ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ. Унччен 45 ҫул Граждански урамра пурӑннӑ. Унта ҫутӑпа ӑшӑ ҫеҫ пулнӑ. Шыв ӑсма, тула тухма урама ҫӳреме тивнӗ. 19 тӑваткал метр пурӑнмалли хваттерте савӑнӑҫне те, хуйхине те пӗрле пайланӑ. Халӗ тепӗр 10 тӑваткал метр ытларах панӑ вӗсене. Кашни пӳлӗм хӑтлӑ, балкон та пур. Инҫех мар лавккасем, каток, ача-пӑча лапамӗсем. Каждый комнатинче разные отделка. Каждый обоисем специально потолоксем тоже хитре. Весь хитре вообще. Ваннинче лайӑх, пурте лайӑх, кухня пысӑк. Балконсем. Балкон та лайӑх пысӑк, балкон та пысӑк лайӑх. Халӗ те ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланчӗ, малалла пурӑнас ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра пурӑнакансемпе Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич паллашрӗ. Подрядчик ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине палӑртрӗ. Уйрӑмах авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хушма тӑваткал метр уйӑрса панипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Программа вӗҫлениччен Чӑваш Енре 13 200 ҫынна куҫармалла. Урӑхла каласан, 5000 ытла ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулмалла. 2015 ҫул вӗҫлениччен 6200 ҫынна куҫарма палӑртнӑ. Чӑваш Енре 21 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче ҫак программа пурнӑҫланать. Вӗсенчен саккӑрӑшӗнче ӑна вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Михаил Бабич Атӑлҫи регионӗсенче авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа епле пурнӑҫланнине тишкерсе ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. Унта вӑл кашни регионта ку ыйтӑва тӗрлӗрен татса пани пирки каларӗ. Саратов облаҫӗнче, Удмурт Республикинче программӑна йывӑр пурнӑҫлани ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсенче пӗлтӗрхи плана та тин ҫеҫ пурнӑҫлама пултарнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте сусӑрсене бараксенче пурӑнтарни, урамри хӑтлӑхсемпе усӑ куртарни пысӑк ҫылӑх терӗ Михаил Бабич. Пермь крайӗнче ҫуртсем ишӗлни те питӗ япӑх. Ку ытти регионта та тӑтӑшах тӗл пулать терӗ вӑл. Ытларах чухне сывлӑх енчен хавшаккисем, ҫитӗннӗ ӑрурисем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Анчах сусӑр ҫамрӑксем пирки те манмалла мар. Пирӗн вӗсене те хваттерпе, ӗҫпе, ытти хӑтлӑхпа тивӗҫтермелле. Шел пулин те, чылай пуҫлӑх ҫак ҫивӗч ыйтӑва ҫиелтен татса парать. Хут ҫинче пӑнчӑ лартма ҫеҫ тӑрӑшать. Чӑваш Енре вара кашни ыйтӑва тимлӗ татса пама тӑрӑшнине те палӑртрӗҫ канашлура. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика.